masai las duduru hanami uli jelas sikok ope amang padenami adorok so majalo godang ulang-ulang kami kubuto kami selhudna akan masa natinopan na dihasiang ron selhudna natinasani amatan nomor 2 di Batalo alani amang padenami adorok so mulai kami ima akan diulang nami di bagasa sedarion asa selhudna kaulau di bagasa sedarion asa tak ada lupa majawab amatan nomor 2 di Batalo. Mulai ada apa dinami, sisa tani dohami, sisa ada seluruh, sisa ada utuh dohami, ima diulang nami sedarion, lumu ima nang disederahi kami, ima di peresmian di gereja, nang pembangunan ni pastori na naik si padubon nami lebih, jadi di batiknya nope, lunga sederahi nami, seluruh na akau alu nami, tu amatan nomor 2 di kota, ope diamang pada nami, asa bermula dari selhurna napinukkan amatan nomor 2 di kota di selhurna di panoponi saat manang tu panoponi akan kita manusia duplikapa manusia di sanima dalamna imana magodang laus sanido dalamna imana morak mangula laus sanido dalamna imana mamora laus dohroku masonna jutua asa sibigo baru babutar huli-hulinga naulido naroa molodeka deba kulinga paidama manihami godang mula-mula laus paruma nang tu godang sopa mulai madi hamuna padinami dinang takas di pasar tamuna songon pangiduan nami di mula-mula nang kota sepanami ope amang padinami rom hadar ini tuhat hata madokon borhat mahamuduliat purtibion dalam berita kamu ma berita nasihat Tuhan ope naik borhat mahami selhurna dina mangaliat songon na dua-dua warahon nami asa video madudu boras liat binaing madudu masuk Poras mahami selhurna ruas ni majelisan dina mangaliat amata di batama nama masuk-masuk paidama mama goda lihat-lihati jadi dina mangaliat kita non siano mahida mangaliat mangihu mana posisi puri di inate jadi teh hutum manon amang DS dot amang pendeta dina lahu mangaliat kita mangaliat tu dua lihat deh salama oke baik kamu mamang pendeta nih baru sobat asaboi apa sudah menaik mangihu buka barisan musai lagi terus
Salinay. Jadi semuanya mangkot sesuai dengan berita lauri lah hubungi hamil akin di bagas joron itu hatta sisa ada urdut sisa ada ibegi sisa ada hata sisa ada tahir kami di seluruhnya di ular nami di bagas sesadarion jadi nama buat terlindungan ini benakin abang des tu di bahini abang pada nami naik pasahaton nami mak songon si palas rohani abang des marhidehon ulos doro rapu jalan naneng arong husi purnami ujusa menuai hami manang natung amang pendeta pe napas hato do inang pendeta uloson sisa da husik mahami di nama kusipot do amang des taringot di buah-buah nami ima di pembangunan ni pastori nami na berikuna asabay damang ma godang husik pusipi dinalahu pasahaton ulos na yung sipataton nami pwede damang mamang nahupartusi